Dibanisa u-5x squared plus 8x thabatha 3 kwi-parenthesis plus 2x squared thabatha 7x plus 13x kwi-parenthesis. Buyaqaphela ke phayana sinee-polynomials ezimbini, kweyokuqala i-parenthesis nakweyesibini i-parenthesis. Sifuna ukuzidibanisa ezi polynomials sifumane impendulo eyenziwe lula. Buyaqaphela kweyesibini i-parenthesis sinee-like terms, ayingo-2x squared, ayingo-2x squared kodwa nguthabatha 7x plus 13x. Zizo zombini ke ezo terms zizi-like terms. Into sayenza sizazidibanisa. Ungayijonga ngehlobo uba thabatha 7x plus 13x okanye ngu-13x thabatha 7x. Noba uyijonga uphi ihlobo, izasinika impendulo engubani? Ngu-6x. 6x sibhale njengoba injalo. Okulandelayo sizawubhala u-2x squared njengoba injalo, 2x squared. Eish, ndibhala kakuhle, mandisuse. Ndibhale 2x squared plus 6x. Into elandelayo ngoku ndifuna udibanisa ezi polynomials kule parenthesis yokuqala kunye nezi polynomials zesibini kweli bala, kulo mbala utyheli. Into esizayenza sizawuthatha ezaa polynomials sizibhale ngaphantsi kwale polynomial ityheli, ngehlobo uba ndibhale ii-like terms ngaphantsi kwee-like terms. Mandinibonise ke bantu bakuthi. Ndizawuthatha la 5x squared ndimfake ngaphantsi kwala 2x squared. Mandibhale 5x squared. Okulandelayo ndizawukhangela i-term eno-x to the 1. Xa uqaphela phayana ngu-8x to the 1, ndimbhale phantsi 8x to the 1. Siya kweyokugqibela i-term, ayikho ke phayana i-term ephindaphinde kunye no-x to the naught, kodwa ikhona kule parenthesis yokuqala uthabatha 3x to the naught, ndimbhale thabatha 3x to the naught, ndibhale krwele umgca. Ndizawudibanisa u-2x squared kunye no-5x squared. Loo nto izandinika impendulo engubani? 7x squared. Masibhale 7x squared. Kweyesibini i-term ndizawuba nobani? 6x squared, 6x to the power 1 plus 8x to the power 1. Loo nto izawundinika impendulo engu-14x to the power 1. Ungayijonga ehlobo uba unamaqanda ayi-6 wongeza ayi-8 uzawufumana impendulo engu-14. Kweyesithathu i-term sino-0 okanye akho nto ibhaliweyo phayana plus negative 3. U-negative 3 sambhala njengoba njalo. Nantso ke impendulo yethu yokugqibela enziwe lula, u-7x squared plus 14x thabatha 3.